It was one about too much change. When you first time I do feed to a message in the subscribe my page with me at the so made the breaking news, trending stories, any spiritual programs, and I'm the bro. Where your platform a bit my boy with Juma Woody and when I'm soon swap as I was soon Nelson ye. Now, Yemi Aba Nana Mac Brown, one powerful woman in Ghana, may be panasem ye pa. Now, I say, ne won't send Kodakakra. But recently, no one send be out. I'm for ever who videos, ever who pictures are. Met me the class somewhere platform so. Ne yin say on any kuno ewo honoma omunjaware but some few weeks in the year say kawana ye nearby Mac Brown no on Sibio. Na me personal na me din wo ya say oh then na say Sibio ama me celebrate we yin the kawa e dey ato ani bia na nsa ne ya ani bia ne kawa ne nkono ntino or the cause ke bia yin bi mu ma no but eno kodanche amafo speculative rumors bi say Kobichei ene ye nuaba Mac Brown e hye hono na e kwan a omo hu no aye say de enhyira nya ni kasa to so no say Mac Brown ye obi e obu ne hu ye pa na say bibi say kra de o tumi nyan so da e na Kobichei so no amafo so di hu adan say Kobichei aware wo ma and say Mac Brown crab no be crab back out. Na nye Kobichei a wo yire e wo ma. I said they are Mac Brown per se on say Kobichei if ye. Me ni one dance dey bia apart from pictures any small videos am for circulating am so me ni abosu bi. Nemo more Prophet Bernard Esiam wo hanum si a odi enkom se bi ba ye fa ye ni aba Mac Brown some years ago. Nene me sa kan wo si di Prophet. More about too much. You too much. Atade o say dey any awkward phone enter the business. Oh there. Family maybe be I have been me be I me hanky cry have been. One nanti sunsun wi ase a too much. Ube wu ntem kra. Prophet, ye ni aba Mac Brown. Ne hu nsem ya kwa panda wa ye kire say or ne Kobichei call out. Minjindi. But we say see is believing. Made them hu some shebe bia de. Ne mum enfoni na e wa bonten no me kra no. Me hu ya no me yamshim kakra de but kakra be na betima aka fa too much ma menchia motif for chirichiri ni benche me de Nana Mac Brown say uyi ni branda oye a woman with integrity oba obu ne ho pa o san so sure Ewurade na un say sometimes no Ewurade kan na say so peso di na chi ananti hunhun mo o pese o di Kristo achi a physical things emfanya de walk in the realms of the spirit. Okay. Nanti hunhun ena me na Mac Brown ni problem nyina agina oba bi so 2 years ago me de ne ho adiye ba ye course bia me nyinya ye oba bi na ye sa na ma me nchirem yinchi amese oba bi na ye sa. I was doing a program e wo mo platform ya so eno kra mpo de na ewufi ene ba me bompa Ewurade altar no so ti me na nkwan so ameba no ena that revelation esa ba esa menka na won say me ni eni ne number bi a prophet me mechi me dia reche no nti say na de ni tie there is this one woman na ya na woman nanti woman they don't want to walk in the realms of the spirit. There is this one woman wa ko be ne hu to the nonsense point yeah oye kokko na ni oba soso kakra ne hu ne yetia na me ya ama me ni din nti no me nti mi mu ni din ota ja ne nti ni gu ne ho nse ma no mota ja o mu nti ni gu ne ho oye na ma de ne nansi no ja na wa be ne hu to the nonsense point na de nti odi ba nyina ne se oba be ha Nana Mac Brown oba be ha no ekwan benzo oh as the Ewurade chire no odi ne nsa be touch ni sei na odi ne nsa touch no a within that month no no obenya stroke ade ana epwemi a ehu no ena concern na ware nsem no too much ya na ensem bi wo ha ya na yi kakra se oba ne be matena as awarefo a memi sei ye ho sei se answer na obe ware ananse na obe ko into that aware ko bi no oya me wo koro wonsa eno kwa na be kwa akobin wansa na ba because ebushia wukom ni ebushia be ma ni fi wo ba be yesi enti ye wo koro wonsa musudie esan baby e be gina baby e be ye onoma ni asan so wo koro wonan both oba ne be ma ni nyina ansa na ma image me mfa no kora nto nchen na ware mu nsemsem nyina e spiritual
Emma Nana Mama Brown emfatin physical say nyoma ye honam na be ma ni suban na oba afoforo na betie sim oba bi na da woman na meka ne ho asem say Awurade yi kire no oba betina ni show so as show na oye no ade obi a touch ni mo abeti say ye ma me Nana Mama Brown wanya stroke a touch ni mo say won say magudie ni mo uzi na te say mi hu so no so oye opagro oni nipa ho adwembo ne ti mu ka bon opagro ba udi na gudi ni mu an there will be a touch ni mu an no o de wo ho abeti say obepe na obehwe cha video ya Awurade de buy so onko Holy Ghost temple oni ne nkoye apam oni ne nkoye agina. Do you know say kwayebo say the last time I call was it 4 days ago I saw a minister, Ghana minister, say a man for you. What bow on any policeman, or Baba no. Now, me free pastor's quarters, I may call last stop. Now, me name so media, would be a car will see from now or Hemi, which you know Hemi. Now, and she elders no one with some prophets, I don't know, didn't see a big man in Hemi. Hello, who right inside. Now, later on, I'm going to catch him and say, or a minister or Ghana, and I'm say, that's right. Echina ye wonu mebi wa ye mfani agro too much ye wonu mebi wa enye kasa bebiri unya problem o wa worry there are conflicts me reverend sometimes etuma mo bi o ha odin keke na me hia ye twe odin keke ne dia to order na so ne de boa so ne de si na so akwanse be no hwe too much e bo ukọ last stop altar so a any powerhouse so a e bo keke e bo altar no so e bo keke ye twe odin sei ne akasa ne de bo na to odin no so ne de si na ka ho nipa o wa wiem a o how o ma woni ti enwie peye within 7 days enti ya na the last time mami bi ba asori be sunya da mi kunu aja me o so nware mi biem de na me se me mami din keke ejam wa na ya bibia within 7 days o se bibi pamo na so onko fie ankwa ibegwa no enne Robert that's me out na ma ka say yes we call akonfo nchen a o ka ha che na kusungu ni so a ya o mu hwe mu mpom sa say enipa na waba na owusu no ne mfonso ana ebi mfonso oh me dey too much so fonso no obi de ne ha obasa na because oba bi wo ho no mo a ne su banye that's it na wa pam bi kunu fifi that's it enti no sa so no wo ya kwanchira ma oba ne hu ne mfonso a waye ana se ne o ka che wo na obehwa ya ma no oh too much me dey unse I carry the spirit of God on me say utimani mu kwa bon se ka ho nsam kire me sometimes obi timi ba Eradi timi ka sense men kan sense omu ade onhua se de ni pakasa wan hwe yi a ehwa the last time oba betina mani be ye agusa sa woni kunu wonim ni kunu no ko Dubai na okọ Dubai a owo guy bi oton ade o kantamanto ni be ma ti sesi onu ni kunu ne ko pe aduane abre na busua no na Ghana ba be pem ba no na me ka sense often some yes I do for ni bi wo me kanene Erade si obi ni oda ukunachi na ukunu kwa sei me de pem na ma me ne peso be ka na me se oba ye fast na ko altar na ko fa Bible de page na ma me too much me de Bible na to ne sira so sei o ti akonya ni papai wow konya ni papai ma na hifom no kikam na me re so da ji Bible no na me so menye na ni suba no se da meka eye no kore mi kunu ko yi ma ya abortion miinu e wo na chi a wonnim na me se amofense ye kwasiafo be ma kotiri ko basi e bo ho kata rent dan 2 bedroom self contained oba pani kura nye ne ba e hwe oba te so no ade e ma no asa kofe woto ama be ma wo fro de be ma akosha wo e hwe ade ani e da me sere o de mi se nyame ho mo so na won se mi bu panti mi ntimi nka sa secret no ti da fa che me nye wo se too much bi jade me ye eko be ma ne ho hwese na bitina ma me de me prophet die na me na bu nkotudwe na me kuta be ma inem na be ma ne se odifu oye bu na me de mani ato so enko be me sa ma na ko back to the chi akwa ase just imagine but prophet if you say bisa say among for chese mo she nkomo a
na mo mako share kira ye ho adwuma se ne nkose bebem ne aka se wo kan yampa. Oh, too much. A different midas. I do a meta on TV and radio. Your JISS. Your JISS, JISUS, Ubia, or your internet a monitored beyond Uncle Gogo. Type JISUS. And the meaning day. Your Jesus. YEESUS. And your work God. GUD. Or yeah, one of the principalities are ruling in the temple of Lucifer. And so different Gina, and my God. O de ya na hwe TV radio, my God, and I den a dimu etinyame na wo kasa woni dimu no la kwadwom Lamentation chapter 2 verse number 14 about to 15 waka ye were deep for shem come ekọ behind the scene ekọ working out on an evil altar said ye be ya enkom se ne edi ni bebam ne aka se ofiri nyame by rade kan na se mu say by our fruit you people will know us. Too much what you say. Or can 1 Timothy chapter 3 verse 1 to 7. Or so diphobia enye pupo on kontokwa. O diphobia e bete. By essence some ye bete njo mo do mo kwase asem efoforo mo. Erade kan Matthew chapter 5 verse 11 to 12. Or say na erade nti ye be ka mo ho asem woni. Bedi mo atembe chichire nyoma de ato mo so. Ba mo mo maningi na mo ho nsebo na osoro ahenie no maketua eso bebiri. Ento difo bi obechi obi atum onya papa onfire erade. Odifo bi obeba abonten ebema police akakọ chinkofo bi edo nipa bi akakọ gina kọ me prophet Benadeshia me so say eni na chi da odu kura Lucifer hinim obebu sam say adenti na me kasa. Psalm 94 verse 1 to 7 o si Israel temufo erade sori na di ma asema me erade sori e ne bu amanama yatan. Jeremiah chapter 18 verse 11. Or say sanse mi gina omo mu kan papa kire omo nti no. Wo mu pam metiru se wo mu betebe nko afri ne nsam. Jeremiah chapter 11 verse 18. Or so ma bo mu ti mu poso mu twa me din na wo pepa mechi afi ati asefo asase so. Deuteronomy chapter 18 verse 15 to 23. Or say won tie nyankopon adifo no. O kan from 15 eba no verse 15 wa eba no verse 19 or say ye wo odifo obema na homene so aka sem wo mi Awurade di mu a mense no o se da adifo no bewu na ye wo odifo so obema na homene so aka se Awurade di mu ena mo mu katere nti na bia hunu se sa adifo no eye ekom ena ode sense ankom se no but odifo mi ntwa no se ye wo emra wo say that's it enti sofo no obi afomo obi threaten wo se o nyame be ye se wo so de ma police. So was here China, the police patch nipa. Oh, David. Yeah, you are be say Psalm 10, verse number 1 to 12. Bible say or the bonyeni susu antini ni ho asem. Na Awurade te so esre na onim se ne na eba. Wo mi nkunsa se nka me hwi ase be Awurade ama me so no magina ho kire ben. Fa wa asem se Awurade nsa na ono no obeye. Se obi memfa se Ghana police appointing police colleagues. Ghana police no omo police colleagues wo by na meboa. Sanso na ukọ baabi an institution ya na se company bi na ukọ submit woni e fa adwuma. Company ni institution e protect wo worker no ana meboa. Enchade nti na Alpha ni Omega o boss no boss asase na o kan wo Malachi chapter 2 verse number 9 eba. O cast I am the master of all principalities. Na ontimi mo onwo an sofo ho ba. Send yes spiritual and away physically too much mental ni mu ba ko some years ago na wache praka na yedi na china okwa cross main street na cars ni nyina dimirika tio ma menka bibi ncho na wo a wo hwe me utie me fa ho tu Awurade so yi cars ni nyina dimirika na me yesa me ka me ho kwa ono nso be mia ne speed because o ya kwala na baby akaketu ebi no wadu kwa mu ho meni tua me yire ni tua ye hu baby a bema bi firi ba ye so akwala ne nsese e ba ho akwala no wow e no de ma de se me nsa e na me ka so eja me da ase o he mani mu sa no dane ne ho te so obi o ye steam won se robot no o dane ne ho e na otutine me da na jo e na yehu abo me se me nsore o ne mini nkomo mini se o no dane ne ho sa branch ni be CV mi ana e na mo apam a me ne wo ne entam kan me ne wo se me gina na gina maka no kore ho too much ho na e mani ba mo se ei enti se ye serve Awurade ye ni dini ni ye ni nyoma nyina ne kwan so o ye bambofo a
Omo bonye for nsan count the biara. So from that moment deba. By this time mental for the man who did that. The next thing, that was last year. I was on BSTV. I made a program and you a team for Bompire. And omo friend me say me ba. Ewu school. Musu heya. Odi onimo. Me ba ewu. Me fa huntu awrade so na ono obeye. Ti me fa taxi from Amasama. America. Me tikam ni ba ya me say Yehowa. Na de na makwa ye wa adwuma na magina wagina ma account me nokre na wo ngeme me du ano se me mfa me sam mo akwala na chi na onu owu sori ne nkwa asa agoro me ta akwala na chi no kam e no fee some substance bi akwala na chi ase be pe mo ne amen enti se too much odo hu serade nsa enti ti di amanfo beka obonefo ne be daada obe se onu okum ato atwene erade ba so ba be ma nkwa no mo ne moro so oye ni daso a on se no fo kwan se Yehowa nsa no no obeye e ti so ko ti dia manfo bi kika ko bi ne ho ba bi ko wura ba bi ko se ba bi ne empeni fo bu ko se ba bi ane ha prophet me da se pastor onya be no ne kasa ye the person do final word so ja about ye nua ba ma brona mo che se oni ko be chi e wo agrodi bi omodi a ensem fata too much me da se me de ya mama na mama bra me de minimi mama mpanimfo bebiri o mo show program e mo mani je despite o mo na mu nyina na me de atese be mfa nya atese but eye no kora pa dia obatampa you very careful share onyoma bi mu yi because dodo any san de oso takrache dodo no a o mo ni esan de oso takrache enye de obeti nyina na obedi akiri. Yes, call a spade, maybe they mean hunu maintain, but manokure bia ened because you are a social media person. Onyame nsira which oba papa or your batch mesrel. Onya video we be announce wo bia o connect to na ma brown. Onya video we aka kira ne say Prophet Bernard Esiam say onko Holy Ghost temple asaman kese. Oni nyame nkoya pam na on saman na chi. Ne rade ntimi nkura na chi emfama no. From young to Chunko, maybe our how a man in that Junibia Dawswa 0249 631 876 0249 631 876 baby a prophet me butuo meaning a mema a bomb pie a quera denim a abeka post office bar stop wa tieni abeka post office bar stop usia udia mwani so shabron sambun se prophet ye bana kakra kanebo Holy Ghost and Fire Prayer Ministry ayu jankwa manwa. Ebushia me da so nya abre na otie nkoma me ne Prophet Bernard Esiam edi won subscribe my page subscribe my page ne mi adoma so na me upload bi anso na won sa ebetumi aka me le twen nkoma fa enya bana na Mark Brown ene nsema nkofo e kan obonten e fa no ebushia jaw comment wase ne ha won so si fa gisa asemwe makra